IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy ti panagibunong ti Provincial Government of Ilocos Norte, babaan na iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, karang iti alikaman akasapulan no tiyempo ti didigra wenno kalamidad. Inbatad ni Mr. Marcel Tabihe, mangidadaulo ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, nakasaganan dagiti heavy equipment akasapulan, aglalo tataa panawon ti panagbabagyo. Inayon na, naipaaypayan karay di agduduma nga local government unit iti rubber boat, vest, flashlight, kun pala akang runaan na kasapulan no adda mapasaran adidigra. When adda nakasagana dagiti equipment tayo, adda pay dagiti na i-turn over tayo, impabulod ka dagiti na dumado mga local government units, nga rubber boats, nagibunong tayo iti di ko ti vesen, gibunong tayo iti, adu pa iti flashlights and shovel si di founding anniversary ti province ket agtultuloy ti programa tayo nga mangted ti kasapulan dagiti kakailian tayo, no? Especially in preparation for disasters, emergencies and calamities. Kabayatan na kiddaw ni Tabihe iti publiko nga agridam no dumteng iti tiyempo ti panagbabagyo tapno maliklikan dagiti saan anapintas apasamak ka. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.